Cette émission vous est proposée par Case Créole Construction, les maisons les moins chères de La Réunion. Vous regardez Plaisir Créole avec Soleil Réunion. Eh ben, bonsoir à tous et bienvenue sur Kanal Austral, bienvenue aussi dans l'émission Plaisir Créole. Eh ben, cette semaine dans Plaisir Créole, nou néna du kanar, nou néna de lagno. Oui, de lagno an masalé. Ouais, kisa noré kri ke nou pouré fé in masalé lagno ? A défo de kabri, défoi kabri i kout shèr, 25 euro le kilo. Eh ben, bon masalé lagno, i paré ke sa na prèsk le mèm gou. É an tou ka, la tékstir lé parèy. Donk, nou néna in ékip la, de lot koté laba, eh ben, ke se soi ke sa kuiziné pou nou, sa kuiziné donk se fameux masalé lagno, é ansuit avèk in kanar. Alor, le kanar, mi voi lé antrin koupé de lot koté, nou va alé voir dan in ti instan, mé nou koné pa ankor kosa sa fé avèk se kanar-la, la pa di anou. La di anou konmsa, sé in kanar sirpriz. Alor, ma la pèr défoi de kroir ke kan i koné pa, eh ben, i di ke sé in kanar sirpriz, hein. Ou kan ou koné pa la, Calix ki lé dèrièr la kaméra, kan ou koné pa kosa sa fé, ou di sé in sirpriz. Voilà. Alor, pétèt ke nou va atann anou in sirpriz. An tou ka, nou néna in sirpriz de lot koté, sé ke se soir, nou sa manz osi brèd, brèd shoushou. É i paré ke sé dé brèd ki vien de la Plaine des Cafres, laba. Hein, donk, avèk in ékip, nou va dékouvrir in instan kisa lé banna, parske la, pou linstan, nou koné pa tro. É nou la vi osi pomdetèr. Ou di pomdetèr, oubien pomdetèr. Ah, la pomdetèr. De lot koté, nou koné pa si le pomdetèr, sé pou le kanar oubien pou le masalé d'agno, pétèt in masalé d'agno o pomdetèr, kisa i koné. An tou ka, nou va dékouvrir sa dan in ti instan, dan sèt émision Plaisir Créole. Eh ben, nou sava tout de suit, hein, nou sava voir in ti kou tout le moun. É pi apré, nou sa fé la prézantasion de sèt kuizine de se soir, hein, kuizine sharzé de patrimoine, paraît-il. Mé bon, alé, lé parti. Sé le shantèr. Alor, Calix, koman i lé ? Ben, sa va, sa va. La, konm dabitid, in ti lémision vandredi soir. Ouais. Nou néna in nouvèl ékip. É mi pans ke le kuizinié sra apt a dir aou kosa sa fé kui. Hein ? Li la pas in tès ? Mi koné pa. Sa militèr, sa vé dir lé ap la, non ? Ah, ap, ap, ap. Non, ap vé dir, li lé myé, li koné, li néna lé zinformasion pou donn anou myé ke moin. Dakor, alor. Ben, parske la, talèr, mi antann di pomdetèr, na in pé dan le sid laba, i di pomtèr. Hein, Marie ? Pomtèr. Oui, pomtèr. Hein. Ben, Marie va bien ésplik aou le kari pomtèr, sé koi. Marie, koman sa va ? Oui, sa va, sa va. Sa va, na lontan la pankor vi aou. Ben oui, na lontan pankor vi amoin, é mi an profit ke se soir, sé ma kuizine ke moin la organizé. Donk, mi fé in ti koukou a tout lé pèrsone i rokoné amoin, néna bonpé i di amoin, Marie, Marie, i donn amoin zot non, mé mi oubli le non tèlman na tro. Donk, mi fé in koukou a tout le moun i rokoné amoin dan le shemin. Ah, mé fé in koukou a tout lé Marie. Non, parske si Freedom, kan i koné pa la, i apèl tout le moun Marie. Oui, tout le moun Marie. Donk, tout le moun la, li fé aou in ti koukou, la, di aou fé in koukou pou zot la, la. Oui, dakor. Konm ou koné pi zot non, ou apèl azot Marie. Voilà, tout Marie. É voilà, tout Marie, hein. Konm moin, moin, mon vré non, sé Marie, donk, azot, zot fo non, sé Marie. Alé, in koukou tout lé Marie. Oui, mé Marie, la, la annuiyé, parske si o ka ou fé in koukou a tout lé Marie, ben, bann mésyé, koman i fé ? Ah, ben, bann mésyé, ben, zot mari va fé azot in koukou. Voilà, in koukou a tout lé jan. Voilà, hein. Voilà, fo parèy Freedom, nou, la, hein. Ben oui. Ben, hein. Alor, kisa sa kuiziné la zordi, di amoin la ? Eh ben, sé le mésyé laba, i apèl Alain. Alain, mi sa voir Alain ? Oui, alé voir Alain. Alé, mi sa voir Alain, hein. Alé voir Alain, li va donn anou lé zinformasion la. Lé bon, alor, Alain, ousa ou lé ? Oui, sé moin mèm, Alain. Sa va bien, sa va bien, mèrsi. Alain, Alain, ousa ou sort ou ? Mi, Alain de Saint-André, Combiston précisément. Ah bon, dakor, mé pa tro loin shé moin sa. Pa tro loin sa, mi koné trè bien ousa ou lé. Ah, dakor, alor, lé bon. I paré ke sé ou ki kuizine aswar. Sé moin ki kuizine, hein. Dabor, in ti mèrsi a Marie pou linvitasion. Donk, moin, mi kuizine in ti agno, masalé d'agno pomdetèr. Donk, le pomdetèr, la, lété pou sa, alor. Voilà, exactement. Alex, ou la vi, le pomdetèr té pou koi, hein ? Pomdetèr. Pomdetèr, oui, té pou sa, hein. Ben, i paré ke ou kuizine pa tousèl. Non, mi kuizine pa tousèl, hein. Mi na, voilà, mi na mon gran kamarad avèk moin, Bertho. Bertho, mésyé Bertho, koman sa va ? Sa va. Eh, mésyé Bertho, di pa moin, dé ke ou ariv la, la, ou komans trap pilon èk kalou ? Ah, bien sir. Hein ? Oubien kalou èk pilon ? Kalou. Mé di amoin in kou, aou la véki, hein ? Oui. Kosa i lé le pilon, kosa i lé le kalou la ? Ah, le pilon, le kalou, i fo mèt lay dedan, pilé. É le pilon ? Ouais, korèk, pa korèk mèm. Dernié joker, la. In joker. In joker, hein, in joker, hein. Ah, ou pétèt koné. Mi pans. Ah, ou sé koman ? Prisca. Oui, voilà. Moin sé Madame Alain. Oui, Madame Alain. Oui. Oui. Alor, mi pans ke sa sé lo kalou. Oui. Oui. É sa sé lo pilon. Lé bon, alor. Lé bon ? Non, mé bann demoun dan la télé, arèt di sa. Ah. Non, non, pa arèt di sa, la di, arèt polémiké si lo pilon kalou. Bin, koman i fé ? Ouais, ouais. Mé si i di pran lo kalou, koman i koné si sé lo pilon, lo kalou ? Bin, pa tout lo moun i di parèy. Ah bin la, lannuiyé. Lannuiyé. Ah oui. Hein ? Bin, lé bon, alor. Bin, pou aswar, nou va di pilon, kalou, kalou, pilon. Oui, bien sûr. É Calix i koné bien lo morso. Pilon, pilon, kalou, kalou, séga sa. Kalou, pilon, oui. Normalman, kan ou sa voir in pèrsone, hein, li lé in tayèr de pilon. Kan ou di, bin, tay in pilon pou li, li donn pa ou in kalou kanmèm. Li tay lo pilon. É apré, lo kalou sa rant bor la mèr, an fèt. Voilà. Ah. Bin, é, moin la zamé antann ke kèlkin i di, ah, mi sa tay in kalou, mi sa tay in kalou. Non. Ouais. Sé lo pilon ke zot i tay, pa lo kalou. É, eskiz amoin, mé i tay pa, i tay pa, isi i pay. Oui. Parske lo mésyé dèrièr ou, li pay, li, hein. Oui, oui, li pay, li. Koman sa va, hein ? Sa va, laba, mésyé Poigny Toplan, lé bèl, la. Mésyé Gilles. É Marie, Marie, la amenn amoin lo sid, la amenn amoin la kaz Jean-Claude. Lo studio, té. Calix, non ? Calon d'Alix. Ouais, ouais. Ouais, ouais, ouais. Bèl é bien. Ah, ou, konm i di konmsa, ou pay la, hein, sé parske ou lé spésializé dan la fabrikasion dé shèz an pay. Spésializé, in gran mo, hein. Ou koné, bann spésialis, a in moman doné, i fo évité dir sa. Moin, mi, sé in pasion. In pasion. In pasion. Hein, in pasion, hein. Nou va rogard in ti kou talèr, é bin, sèt pasion ki abit an ou la. An tou ka, lé gayar, lé gayar avèk rankont dot moun la, mi vien rankont Madia, Madia Maloya. Madia Maloya, ki lé la, oui. Ah, moin osi, mi èm shant maloya, mi konpoz in ti pé, bin, mi èm sa, é bèl rankont. Mèrsi. Isi mèm. Lé bon. Alor, Marie, prézant anou in ti kou. Bin, bien sir, nou néna Auréline avèk nou. Koman sa va, Auréline ? Sa va. Sa va, mi film pa ou tro pré, hein ? Oui, té. Dakor, hein ? Apré, kisa nou néna isi ? Apré, nou néna Alexandre. Alexandre. Moin, mi lé touzour bien, moin, koné, mi lé touzour an form. Ah, ou demoun d'ou ? É demoun parèy mèm, Saint-André Cabestans. Ah, Saint-André Cabestans osi, alor ? Touzour bien, touzour la mèm, prézant. Ah bon, dakor. Moin, mi lé lo ti frèr Alain Bendou, koi. Dakor. É moin mèm, Alain koman ? Bendou. Alain, bin, afèr. Alain Bendou, mon frèr, mon gran frèr. Ah, dakor, dakor. Bendou, lo non de fami ? An fami, bin oui. Bendou. Sort Moris, sa, bin oui. Ah bon ? Indou, indien. Ah, dakor, Bendou. Voilà, ok, alor, hein. Apré, li, momon la, hein, sa, li na la krèp de shové, lé parèy, non, lé pa parèy, lé parèy k'in marmay san koifèr. Non, pa koifèr, pa koifèr. Ah, ou sé ki ? Ah, moin sé Judicaël, moin lé zouèr roulèr dan lo group Madia Maloya. Ah, voilà. É mi remèrsi Marie pou l'invitasion de se soir. Konm dabitid, nou fé anou plézir. Dakor, alor, hein. Épi, bien antandi, nou na David avèk nou, hein. Bin, bonsoir zot. David, la fami lé la. David, la mézon, hein. Oui, voilà. Ouais. Mé, mésyé Calix, promié foi ke mi voi an shèr é an os. Bonsoir. Bin, moin la ni la fami, mèrsi Marie, mèrsi Alain, mèrsi Jean-Claude, Julie, mèrsi bokou. Ke nou lé la. Dakor. Nou va partaz sa sérié talèr. Lé bon. Super. Ou na dot dalon, la, hein ? Ah oui, Stéphane. Ah, ou sé ki ? Ah, moin, Stéphane. Stéphane. Eh, Stéphane, ou kuizine osi, ou ? Non, moin, mi lé la pou èd, donn in koudmin pou ash lé zépis, fé in koudmin. Voilà, ou lé pa ni tousèl, parske sé avèk madam, hein ? É lé marmay, hein ? Sé sa, hein ? Oui. Madam, koman i apèl ? Luciana. Voilà, voilà. É ti bébé, koman i apèl ? Adrien. Ah, é bin, sé in gran fami, hein ? Hein, ou voi sa, hein ? É bon, alor, ok, bin, ékout, nou sa kuiziné, nou sa komans par koi ? D'apré ou, lo kanar, parske non, mésyé koman ? Virginie. Mésyé Virginie, bin, ou pa di amoin koman sa fé kanar la ? Sivé. In sivé kanar, alor, hein ? Ouais, sivé kanar. In sivé kanar, parske la, nou la vi aou la, antrin koup kanar la. É ma vi osi in boutèy de vin té trèn la, mé la parti kashèt sou la tab, hein. Sa pa film sou la tab, hein. Ah non. Mé ma la vi lé kashèt sou la tab la, hein. Akoz sa, parske sété in vin royal. Vin royal. Non, la di mèt pa lalkol a la télé. Non, royal, royal pou sivé. Oui. Lalkol fine fané kan i mèt dan sivé. Ah, bin, mi atrap alor. Non, non, lès ali la pa kashèt. Lé kashé. Mé bon, donk, in sivé, koman sa fé sa, la ? In sivé kanar. Avèk in fason aou bien partikilié. Oui. Hein, ou néna in ti astis, ou va ésplik anou ? Talèr. Oui, talèr. Talèr. Ouais, si nou lé saz. Oui. Si nou lé saz, hein. Bin, la, talèr, li di, li apèl Tonton Berto, la, li apèl Virginie. Tonton Berto. Virginie Berto. Ah, bon. Virginie Berto. Oui. É ou demoun ousa, alor ? Saint-Benoît. Saint-Benoît, alor. Dan Lès, donk, se soir, nou néna rienk demoun dan Lès, nou, alor. Hein, lé bon. É out masalé lagno, la. Oui, oui. Hein, ou la fé sa, ou, mi koné moin, parske Calix té dan lo koin laba, la. La di, parske konm kabri lé shèr, hein, i gingn pi ashté. Voilà, bon, bon. Donk, i falé trouv ot shoz. Falé trouv in ti lastis, hein, nou va dir, ke tout lo moun i gingn ashté. Donk, moin, ma ashté lo jigo d'agno. Voilà. Sé la viann d'agno, de tout fason. Ouais. Parske a La Rényon, lagno la, sé konpliké a trouvé, nou va dir, fré, hein, sé par moman. Ouais, ouais. Donk, moin la pran lo jigo d'agno an grann sirfas, épi mi dékoup ma viann. É sa, sé la viann d'agno, nou fé in masalé d'agno avèk, voilà. É konm ou fé, konm évantuèlman in masalé kabri. Tout à fait, tout à fait, exactement, pareil. Kaloupilé dedan, kaloupilé, oui. Le tamarin dedan, é bien antandu le masalé dedan. Voilà, voilà, exactement. D'accord. Donk, épi la partikilarité, sé le pomdetèr, hein. Ouais. Le pomdetèr, parske sa, sé in aliman kan mèm, nou va dir, pou lé jan ansien, kan navé pa bonpé de moiyin. Ouais. Nou té mèt le pomdetèr pou gingn in ti pé plis de volim. Exactement, exactement, exactement. Voilà, pou gingn donn tout marmay manzé. Voilà, exactement. Voilà, hein, d'accord. Donk, sé pou sa, se soir, mi prézant sa, hein, donk voilà. Voilà, voilà, voilà. É le pomdetèr, bien di anou kèl moman ou mèt le pomdetèr, parske lé inportan, hein. Le pomdetèr, ma mèt ali vèr la fin. Fo mi lès mon viann bien kui, bien kui avan. É le pomdetèr, konmsa, mèt a la fin, konmsa, li kraz pa. D'accord. Voilà. Hein ? Ben, lé bon, alor, OK. É apré, in ti brèd shoushou. Eh oui, eh oui, nou la di talèr dan lintrodiksion, sa, in ti brèd shoushou. Oui. Piton Hyacinthe, sa ? Oui, sort Piton Hyacinthe, sa lé 100% bio dan la kour. Hein ? Parske konm mon kamarad lé an karèm, li manz pa la viann. Hein, donk, donk, nou la fé in ti brèd pou li, alor. Oui, voilà. Mi di, ben, ma amenn brèd, ma fé in ti brèd pou li, konmsa, li osi, li va partisipé, li va manzé. Ben voilà, d'accord, alor. Konmsa, li krèvra pa la fin, té. Eh, konm la, i krèv pi la fin. Non, i krèv pi la fin. Oui. Dan le shemin, i trouv in frui, oui, i trouv touzour in afèr. Lé bon, Calix, ben, nou komans alor. Alé, anvoyé. Alé, ben, on attaque. Nou komans alor, lé bon, lé parti. Bon, alé. Alé, ben, lé parti alor. Atann, atann. Sa fé in pé de boi. Sa fé in pé de boi. Ben, sa fé frit dé troi ti amizgol la, pa zabos. Eh, dakor. É la, ou sort de boi laba, ben, de boi, hein ? Ben. Ben, ou rant sou la kaz pou alé rod de boi. Sé mésyé Madja la di amoin trap de boi té la. Li koné li alor ? Ben, li koné, li koné té la par kèr, li. Ah, ben. Dakor, alor, ben, mi lès aou alé rod de boi, alor. Bon, OK. Fé atansion, hein. Bon. Ma tronpé, sa va koud amoin, ah, i ariv pa ziska la, ya. Mé bon, alor, OK. Donk, la, mi koup mon lagno, hein. Moin, mi anlèv in pé la sui dési, hein. Sa, lé pa tro konsèy. Ou apèl sa koman, la sui ? Mi apèl sa la sui, moin, hein. Donk, se ti trik blan la, mi pas in ti kouto, mi anlèv ali. É lé in pé bizar, mé la tékstir lé parèy vréman kabri, hein. Oui, oui, sé la mèm famiy, sa nou va dir, hein. Sé la mèm famiy ? Sé la mèm famiy. Ouais, ouais. D'ayèr, moin, lé jan, kan mi kuizine, i èm bien ma kuizine, an fèt. Ouais, ouais. Parske sa, sé dé viann asé for, nou va dir, hein. Ouais, ouais. Tout sak i di le kabri, lagno, tousa. Sé dé viann partikilié. Ouais, ouais. Donk, fo bien asézone ali, fo bien avoir le ti kou d'min, nou va dir, hein. Ouais, ouais. Donk, voilà. Ben, talèr nou va gouté, nou va voir koman i lé. La, konbien jigo ou la fé la ? La, ma la ashté dé. Ma la amenn dé jigo d'agno. Lé bon, voilà. Hein. Donk, nou va bien voir lé zépis k'i fo pou dé jigo, hein. Tout à fait, tout à fait. É dé jigo de konbien de kilo a pé pré ou la fé ? 3 kilo 500, nou va dir, hein, lé dé, voilà, 3 kilo 500, voilà. Mé bon, nou va bien regardé le nonb d'épis k'i fo mèt, tousa, parske i fo pa raté lé zépis dan in masalé, hein. Non, fo pa raté, mé apré, moin, konm, ah, moin, sé plito o pif, moin. O pif, alor. Voilà. Dakor. Donk, konm mi kuizine in ti pé sa, mi koné asteur konbien zoignon, konbien gous lay i fo mèt, tousa. Lé bon, dakor, voilà. OK, alor. Hein, mé la, ou lé bien vréman komi, la, ou sé marmit, nétoy marmit. Ah, ben, ou fé tout. Hein ? Ben, ou la mèt marmit. Erèzman, banna amenn aou, alor, hein ? Ah oui, ou koné, alor. Ben. Lé bon, alor. Ah, i zoué pa. Laba, i zoué pa osi, la ? Ah, laba, tout lé préparé. Ziska le Madja, la, di Madja Maloya, ah, fo kan mèm mèt la min la pat sérié, mèm pou aswar. David, David, oui, oui. Roulèr ou non ? Hein ? Zoué pa roulèr ou ? Non, aswar, non. Ah, ou zoué roulèr, hein ? Oui, zoué roulèr. I paré konmsa, tout demoun i zoué roulèr, la. I fo pa i toush lay. Ah, kisa i di ? Oui, parske apré, i abim la po. Ah bon ? Eh, ou la déza vi in moun i zoué gitar, i toush zoignon ? Ah, zamé vi. I toush pa zoignon, parske apré i kas lo fil, la. Ah bon ? Ouais. Hein ? É ben, kan ou zoué roulèr, ou toush pa lay. Ben, la, i fo, de tout fason, la pa roulèr, aswar. Pou aswar, non. La, nou, konm di banna, la, nou lé antan k'invité. Ah bon, zot, la, ou lé invité, la, ou tann plis zoignon, la ? Mé donn la min. Eh, ou néna in astis pou plis zoignon ? Ma poin. La poin ? Touzour la mèm, hein. Hein, touzour la mèm konmsa, alor. Mon papa touzour pran amoin konmsa. Touzour papa pran aou konmsa, alor ? Touzour, la pa shanzé. Ouais. Ah, i gingn pa. Mé bon, voilà, OK. Avèk la fami, la, lé trankil, lé éré, la. Ouais, ou lé la, partisipasion, lé kèr, mé sa va. Mé bon, mé bon, alor. É la, koté sa, ou tann fé sa, la ? Ah, moin, mi pran plis zoignon. Eh ben, ou zoué pa gitar, hein ? Mé bon, hein, parske i paré domoun i plis zoignon, zoué pa gitar, hein ? Sinon, i kas lo fil. Ah ben. É donk, ou toush pa mon gitar osi lot koté. Parske apré, i kas lo fil osi, hein ? N'est-ce pas ? Ouais, mi koné fé in travay lé itil osi. Konm mon frèr la di, ben, ou toush pa pomdetèr. Ah, ou pomdetèr ? Ben oui. Bon, voilà. Lé in éléman ésansièl pou la préparasion pou lo manzé ke sa fé. Ah, é di amoin, ou té koné kisa i lé, mésyé la, ou ? Kisa ? Ben, mésyé Parmentier. Non, ben, apré, de la vi ou dékouv, hein. Ou mèm de la vi ou partaz in moman ansanm pou manzé. Hein, hein, dégustasion. Mésyé Parmentier. É ou dékouv tout demoun osi. Mésyé Parmentier, sété ki, ou ? Non, mi koné pa. Zot i koné pa mésyé Parmentier ? Non. Oté, gramoun Parmentier, zot i koné pa ? Promié foi. Hein. Apré, ma ésplik aou mésyé Parmentier, kosa la fé. Hein ? É ben, sé li la amenn lé promié pomdetèr an Europe. ouais. Ouais, mi souvien. Hein, sé pa, ouais, sé pou sa ke mi apèl sa in ashi parmantié, sétadir de la viann mélanzé avèk dé pomdetèr, hein. Ah. Voilà, hein. É donk, parmantié, la touzour été asosié a la pomdetèr. É voilà. Voilà. Lo moun osi, lé parèy, bin, gramoun parmantié, li apèl ali, moin. Bin, OK, bin, mi lès azot avèk zot, anfin, zot parmantié, non, zot pomdetèr. Bon, èske sé in jeu de mots, sa ? Hein ? Nou ariv lo brèd, la. Oui. Bin, ou ariv tro tar, la fine tri tout. La fine tri tout ? Bin oui. Regard, hein. Eh, brèd la, sé in problèm sa, parske kan i ariv, néna in bonpé. Oui. É apré, kan i fine trié la, néna in bonpé, sak lé pa bon, é in ti pé, sak lé bon. Alé, ankor bon, li, parske i donn sheval dan lo fon pou manzé. Ah, sheval dan lo fon pou manzé, alor, hein ? Sé bon, alor. É la kuizine, ou kuizine in ti pé ou, Gilles ? Bin, mi tash manièr, ouais, momon la transmèt, mi éséy suiv. Ouais, ouais. Yèr soir, par égzanp, ma fé in ti brèd sitrouy, mélanzé avèk brèd méday. Ah ouais, brèd méday, sé, rakont in ti kou, brèd, sé koi brèd méday la ? Brèd mouroum, brèd mouroum. Mouroum. Dan lo sid, banna i di brèd méday, éfèktivman, ouais, ouais, é sinon, Saint-André, brèd mouroum. Ouais, ouais, ouais. Bin, in ti mélanz sa, bin. Tout non, dan tout péi, néna in non diféran. Voilà. Ou koné lé Zanglé, koman i apèl sa ? Non, non. Parske brèd mouroum, i vien de l'Inde, hein, orizinèr de l'Inde, hein. Dakor. Hein, é bin, lé Zanglé, kan la anvayi l'Inde, i té apèl lé brèd mouroum, lé pié, hein, lé brèd mouroum, lé stick tambourine. Stick tambourine. Ah, sé dé baton de tanbour. Bin, aswar nou aprann dé shoz, hein. Baton de tanbour. Oh, kont in pé, parske son baton, la, na dé baton, hein, baton mouroum, koi. Ouais. Hein, é dé ti konmsa ke té parèy zot baton de tanbour. Dakor. Donk, té apèl sa dé stick tambourine. Voilà, é sé zot, lé Zanglé, donk, du kou, la pri sé brèd mouroum, la ramèn an Afrik o dépar pou lité kont la méninzit, ki té in maladi ki té laba, é apré sa la anvayi lo monn, é mintnan, nou tout i manz brèd mouroum. Hein ? Dakor. Voilà. Lo mouroum lé pa andémik a La Rényon, hein. Hein, in ti pé, i rotrouv bonpé partou. Ah, bin ouais. Sirtou Mayotte osi, hein, Mayotte. Mayotte, Mayotte osi, dakor. Voilà, voilà. É donk, ou la fé in kari brèd mouroum, oubien in sos, in bouyon ? In bouyon, in bouyon. Hein. É kan ou fé in bouyon la, hein, ou mèt koi kom zépis dedan ? Bin, in ti pé lay, zoignon, zinzanm, in ti pé d'sèl, sa mèm. Sé tou. Bin. É la, kan ou pran, li pran in ti pé likid oubien plito sèk, la ? Bin, avèk Mari, nou té pou diskité de sa. Néna i pou fé an bouyon, néna i pou fé in pé kan i krom. Ouais, ouais, ouais. Kan i krom, bin ouais, ma... In ti frikasé. Bin, in ti frikasé. Ouais, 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 dakor, alor, lé bon, alor. Bon, talèr, nou vien oir, hein, pou nou koz in ti pé sur le tissage, non, pas le tissage, koman i apèl sa, ou, le... Le paillage. Le paillage. Épi la, madam, mon kamarad morisien la, la di amoin talèr nou sa fé in ti parti karom. Ah, dakor. Ouais. Mé ma vèy azot talèr, alor. Mani louké, kom i di, hein. Lé bon. Bin, kom lé Morisien la, Morisien i di louké, li. Louké. Ah ouais, bann Morisien i parl anglé, sa. Korèk. Bin, lé bon, alor, sa va, bin, mèm moin. Yes. É, néna moun la fine ariv dan lo fé la, non ? Néna moun la fine ariv dan lo fé la. Ah, fo gard in kou la. Fo gard in ti kou la. Ah. É, ou fine ariv dan lo fé la. Ah, oui. Hein ? É la, kosa ou fé la ? Ou sa fé rovnir bann morso kanar ? Oui. Hein. Ou sa fé rovnir oubien ou sa fé... Rouzir in ti pé. Rouzir in ti pé. In ti pé. Ouais, bin, néna in pé d'moun i di rouzir, néna in ti pé i di fé rovnir, néna in ti pé i di fé rozir osi. É ou travay dan loto ? Non. Ou travay dan loto ? Hein ? Avan, moin, moin lavé kamion bar, moin té travay pa moin mèm. Hein ? Non, parske ou lé bien abiyé pou in moun i travay dan loto, hein ? Ah oui, je vois pas. Mi voi, mi voi, mi voi, mi voi, mi voi. Hein. Donk, mi voi ou fé sa de fason dousman, dousman konmsa, parske kanar la, hein ? Oui. I fo fé rovnir in ti pé par ti pé, oui, ou mèt tout d'in kou. Mèt tout d'in kou, apré mi tourn, bien. Bon, alor, mé mi lès aou fé, alor. Oui, dakor. Hein ? Lé bon. É zot, kosa ou fé la ? Nou fé frit samousa. Fé frit samousa ? Oui. Alor, é, samousa lé gro, sa. Samousa Moris, sa. Sa. Ba, sé sa, Moris, sa. Sa, Moris, sa. Kan té gro, té di sort an Frans, koman i di sort Moris, alor ? Sort Moris. La shanzé, hein ? Sé la kalité Moris. La kalité Moris, alor, hein ? Ba. Samousa morisien. Samousa malgash osi, lé kosto, hein ? Calix ! Vien oir grosèr samousa la. Vien oir grosèr. Eh, la di konmsa, koméla, samousa de Frans. Non, pa samousa de Frans. Samousa tronpé. Hein, mintnan, di samousa la, Moris. Moris, Moris lé gro, la. N'est-ce pas, hein ? Oui. Ah, poukosa ? Ah, ou sort Moris ? Ben oui. Hein. Ah bon ? Ah bon ? De l'ot koté. De l'ot koté. De l'ot koté. Pa tro loin. Pa tro loin. Hein, é sé ou la fé lo bann samousa ? Oui, amoin avèk ma bèl-sèr. Ah bon, é kosa ou la mèt dedan ? Nou la mèt, alor, du fromaz avèk sosis merguez. Dakor, lé bon alor, hein. É sé ou la pli la pat é tout ? Oui, moin é ma bèl-sèr nou la fé avèk. Dakor, alor, hein, lé bon. Ben la, nou va gout ali dan in instan. Aplé mon maloya, kabaré fanm kézé, yéna mamona, Ti mosion gana, lavé ri bann zézé. Yé kit amoin ma plèr mon maloya. Kabaré fanm kézé. La di la shanson i déstrès, sé vré sa ? Yes. Hein. Ah, moin, konm mi pay la, mi èm bien shant in ti maloya. Mé la, an payan konm ou fé, ah, la, bann ti shèz konmsa la. Ouais. Èske la lé pa in fason osi de se déstrésé in ti pé, de sortir du quotidien de tous les jours, oui, é pi d'èt konsantré sur quelque chose qui, des fois, on a l'impression de croire qu'il prend beaucoup de temps, mais il prend du plaisir avant tout, non ? Oui, mi pans ke de plus en plus, de tout fason, nou viv dan in monn ousa le strès, i pran le pa. É lé sir ke in monn san problèm i égzis pa. Problèm, néna touzour. Zordi, mi liz in ti pé lé parol indou. Hanuman, i dizé, nou va viv touzour dan dé problèm. Oui. Solman, sé nout konfians an nou. Viv sinpleman, gard léspri pozitif, épi fé sak ou èm. Ouais, ouais. Voilà. Ouais. Donk, moin, mi fé sak mi èm, mi èm payé, mi èm zoué karom, mi èm shant maloya, mi èm, bin, mi èm mon manièr La Rényon. Donk, bin, mi trouv mon ékilib avèk sa. Oui, oui. Ouais, kan mi pay la, mi imazine pa konbien mi sa payé, konbien mi sa gagné. Mi pay ali, épi mi éséy fé ali avèk lamour, avèk le kèr. Épi apré, si gingn in ti kafé dsi, bin, mèrsi Ségnèr. Sinon, lé gayar, mé mi èm le zès. Mi èm le zès. Métié lontan, métié lontan. Ouais. Koné sa, ou lé, ah, lé, mi trouv ke la pis, sa, ouais. La, ouais, ou ékart ali koman, ou mèt in ti brin desou koman, tak, sou pous la, bèk ali dedan, voilà. Voilà. É la, ou rajout à l'infini, la, hein. Ah ouais, la. Ce qui veut dire que, ou fé kalkil le nombre de mètres qu'il y a dans un petit tabouret k'ou fé la, de paille. Bin, an kod, an kod, ma la kalkilé pou fé in tabouré 33 si 33, oui, i fo ou 120 mèt de kod. 120 mètres, hein. 120 mètres, ou néna 97 tour. Ouais. La, 97 tour à faire. Ah ouais. Pou pay in tabouré, apré pou pay in shèz, i fo ou apépré, dizon, in 700 gram. Ah ouais. 700 gram de pay. Ah ouais. La, ou parl an gram, ou parl pi an mèt, hein ? Non, parske la pay, ouais. La pay, ouais. La pay 700 gram, avèk in bon bot 700 gram, ou pay in tabouré. Ah, dakor. Mé nou imazine pa, mé 700 gram de pay, sé kan mèm bonpé de pay, hein ? Ah oui. Ouais, ouais. La préparasion, sé in travay, lé, ouais, i pran tan. La ou apiy avèk lo zong la. Ouais, ouais. La, ouais, apré, ou néna in ti travay, ma mont aou, atann, mi atash mon travay. Ouais, ouais. Mi mont aou lo sistèm, la mi atash ali. Voilà. Sé le système de mise en repos. Ouais, apré, mi pran in ti pèr de sizo. Parske lo but, sé pa kour vit, hein. Ouais. Lo but, sé fé in travay, ou koné, la. É la, ou dépay, ou anlèv lé ti pay. Ou anlèv in ti pé an gro, an gro. Voilà. Voilà. La, é mi pran mon lisoir, si mi rotrouv ali. La. Sa sé lisoir, hein ? La, mon lisoir, ouais, té mi ali la, ma. Ouais. Fèrm ali. Ouais. Mèt mon pous la. É la, mi drès ali in ti pé. Mi pran kordon par kordon. Mèt par desi, é mi drès ali avèk mon min. Voilà. Ah, sa sé pou fé an sort ke li lé bien, voilà, hein. É la. Calix, tu connais la corde du pendu ? Non, pas trop. Ah, la corde du pendu. Hein. La corde du pendu, elle est très bien fait, hein, oui, oui, hein. Tendue. Elle est tendue. Ah ouais, elle est tendue, mais vous avez déjà vu comment elle est jolie ? Ou pa gard film cowboy, non ? Ah. Ma gard film cowboy, oui. É ben la, sé prèsk parèy la, parske la, i fo, avèk le pressoir, koman i di sa, in pressoir, la ? Le lissoir. In lissoir, pardon. Ouais. É ou ariv a mèt ali bien, é la, mi fé in gro plan sak ou vien de fèr la, la. É ou apèrsoi ke le travay lé bien, hein, lé kord, lé vréman, voilà, lé zin a koté dé zot, é le travay lé parfé konmsa. Fo pa lès léspas ant lé fil. Ouais. Pa léspas ant lé fil. Lé kord. Voilà. Ben, ou éséy travay plis ou moin droit, galizé, séré, lé kordon séré. Épi apré, ben voilà. Lo démaraz, ou amar ali si kat koin, la. Ouais, ou amar la, démaraz, la, ou démar la. Oui. La, ou vien la. La, ou démar ali, ou vien la. Oui. Pas dosou, ou vien la, oui, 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 sa va la, vien la. Ou fé le tour. Voilà, ou fé le tour. Mé Calix, sé in afèr ou koné ou sa, parske, ah, ou fé du kanaz, mi fé kanaz, kanaz. Kanaz, ouais, ouais, kanaz. Ou fé ou kanaz ? Non, moin, ma pa voulu alé dan le kanaz. Non pa ke mi èm pa le kanaz. Le kanaz, sé in gayar zafèr. Moin néna in kamarad, lé profésèr de kanaz su Saint-Pierre, Pascal Rabin. Apré, bin, ou pé pa aprann tout. Ouais. Amoin, la, pou linstan, mi démar avèk payaz. Pétèt in zour, ma ni kanaz. Mé le zour ou pas a koté nou o biro de Kaz Kréol, ou trouv a lintérièr, na bonpé de fotèy, ouais, stil kréol. Ouais. Bin, le kanaz, sé Calix sa fé. In pé, in pé ma fé. In pé, bin. Le zour ou vé aprann le kanaz, nou trouv in landroi. Ouais. An 3 zour, ou fé le kanaz. Oui. Non, non, Julie, pétèt ou koné le kanaz shé toi. Le kanaz, Julie. Kanaz. Une bonne question, je ne sais pas. La kann. La kann. Qu'est-ce que c'est ? Parl pa kann, la kann, sé le pti du kanar. Hein, é le kanaz. Le kanaz. Une bonne question. Les fauteuils créoles. Mais je pense que c'est du tissage ? Du rotin. Du rotin, d'accord. Détressé du rotin. D'accord. Sé le kanaz. On peut dire rotinage aussi. Le rotinage. Rotiné. An kréol, an kréol, on peut dire rotinage. En tout cas, mi voi ke lé super joli, les couleurs, elles sont très, très belles, quoi. Et là, c'est le paillage, hein. Là, c'est le ? C'est le paillage. Le paillage. Le paillage, hein. D'accord. Mé bon, eh, on parl de pay, de tout sa la. Alon fé la kuizine, té. On fait la cuisine. Bin oui, parske la, banna laba antrinn kuiziné, atann anou, anou tann, regard le paillage, ah bin, nou, nou, la, nou profit in pé, nou lès banna kuiziné, nou profit in ti pé. La, mi lès le paillage, voilà. Mé bon, bin, mi sa oir banna, alor, lé bon ? Ok. Ok. Yes. Eh, i avans. Eh, bann samousa la, kan ou manz inn konmsa la, ou la pi fin. Bin, lé fé èksprè. Lé fé èksprè, sa. Ah bon, hein ? La vi la grosèr, sa. Eh bin, dis donc. Fromaz a l'intérieur. Ouais. Fromaz. Fromaz. Fromaz é apré ? Avèk sosis merguez. Sos merguez, hein ? Sosis, sosis. Sosis merguez, hein ? Oui. Mé sa, sé in invansion, sa, oubien sé à Maurice k'ou fé konmsa ? Sé in invansion. Ou la vi konm i koz konmsa la, hein ? Sé à Maurice k'ou fé konmsa, hein ? Sé konm i koz, hein ? Bin, ma romarké. Ouais, défoi, mi adapt amoin, ouais. Mé sak i apèl, konm di Kaïs, mi di, sé adaptab. Hein, adaptab. Ouais. Mé sa, samousa la, ou la manz inn la, bin, sé ékivalan dé sa, ou koné. Ba oui, sé konm manz sa, konm manz sa, manz kanar, ou manz, Ah, apré, i dépan la konsistans, hein. Eh, Julie, a koté laba, hein, oui. Julie i manz troi konmsa, hein. Lé vré ? Oui, é apré, i manz ankor kanar, i manz ankor. Ah, bin oui. Oui, lé vré. Néna pou le fon. Non, mé nou, sé pa égal devan la natir. Hein, ouais, ouais, bin, nou voi in instan. Julie ! Hein, i parl de ou la ? Oui, la di konmsa, ou manz troi samousa d'in kou. Tout à fait, ou la vi, hein, ou la vi, hein, i manz troi konmsa, hein. É la, parske li la pa manzé midi an plis. Ay, ay, ay. Hein, i risk manzé kat, hein. Bin, i konpran, li la pa manzé, li. Ah. Bin, la, sé pa manzé kat, hein. Bin, ok, alor, mé, eh, lé bien, é ou la pa itiliz d'aparèy de fritir, ou la fé avèk dan marmit. Ah oui, konm avan. Avan, lontan. Bin oui, avan, navé pa fritèz. Ouais, ouais. Té fé su le gaz. Mé la, i fo bien véyé, la, alor, hein. Bin, fo, parske kan ou fritèz, mèt dedan pou sa va bat karé. Non. Ah. Bin, kan lé su fé, lé méyèr. Su fé, lé méyèr. Bin oui. Mé bon, alor, ok. Bon, mé la, sé vré ke sa va in ti pé, koté sa, sur le koté, moin, hein. Ok. Mé bon. Mé bon. Koté moin, mon lagno lé koupé, moin, koté moin, hein. Out lagno lé koupé ? Voilà, li lé konm in viann, franshman, hein, koupé, hein. La demandé si le zo i larg dan la poubèl. Le zo i larg dan la poubèl, oui, donn pa lé shien, parske si donn lé shien, i sa trèn sa partou. É apré, sa larg sa par la. Hein. Apré, moin, sa kour dèrièr li, mé oui, mé sa lé bon pou donn lé shien mèm, sa, le zo, mé kan ou kosta la. Oui. I fo fé bouyi dabor. Oubien sinon, i fo fé bouyi avan. Fé bouyi. Parske i paré, Marie, i fo pa donn lé shien la viann kri. Non. Parske apré, la, li devien danzéré, li. Apré, li devien danzéré, li mord demoun. Bin, anfin, li di, hein, mi koné pa si lé vré, hein. Si. Hein, lé vré, sa, alor ? Oui, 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 oui. Hein. Si ou vé rann in shien méshan, done ali la viann kri. Gard, voilà. Ah bin, lé bon, bin, shak... Ouais, mé la poubèl. Navé pi. Marie, ou la vi isi, kaméra i rant dan poubèl. Mi di aou. Ah, lé bon, alor. Isi, vréman. Alé, bon, mésyé. Èl i èm shokola ? Mon Dieu. Eh, amoin, la, mi èm moin ke li. Lé vré ? Parske ma di, mi èm pa tro sak lé noir konm moin. Bin, néna tout, néna le blan, néna le lé. Ah, le blan osi, alor, mé momon, le shokola blan, alor. Ou lé rasis. Non, mé manz pa lé noir. Alé, bon, mé la, sé le suivan, suivan, ouais, sa va alé, la. Lé bon, la. É la, li té anpalié, hein ? La, li lé konsantré, in. Konsantré. Julie, néna moun i vé oir aou. Oté, non, ma fille. Té shèf de projet an plis, li ador sa. Sé sak li vien di amoin. Oté, sé zanti, ma fille. In ti kado pou zot. Ah, sé pou nou ? Oui. Oté, mèrsi bokou, sé zanti. Bisous. Hop. Sa, ou pran amoin lé talon pourtan. Merci beaucoup, ma belle, c'est très gentil à toi. Merci beaucoup. Na de tout dedan. D'accord, oui. Il y a du blanc et du noir. Oui, na spésialité, na pat de frui, na pou tout le monde. Ah, voilà. C'est dedans. De rien. Merci. Merci beaucoup. Julie, contente ? Très beau cadeau. Ah, je suis extrêmement contente. D'accord, alors. Super. Lé bon, alors. Merci beaucoup. É Julie, ou pé manzé an kantité k'ou vé, fé pa rien. Ben, écoute, pour l'instant, je... Sé sa k'èl na la shans, èl i rès mins. Ah, nou, si nou manz pa ke konm li la, ben nou... Ouais, non, mé malgré nou tout lé pa égal dovan Bondié. Sé sa. Voilà, voilà. Ben voilà, ben, Calix, écoute, hein. Ah, ou osi parèy, ou. Ah, ou pé manz kantité ou vé, ou lé parèy osi, ouais. Oui, oui, mi fé in ti pé spor osi a koté. Oui, tu as fait spor a koté, hein. Néna in gran rèd de pifé, son. De pifé. Ah, eh, le kanar i marsh, la ? Oté, ah, ben, danzéré, payaz, excusez-moi, hein. La, mi razout in, la, i mèt in fèy banane dedan, in tron banane, in fèy de banane. Tron banane. In fèy de banane. É donk, mixé konmsa osi, hein. Ah, ou pé mixé. Ou pé mixé, hein. Ah, ben, nou va ni fou, nou va fé dé mélanz, hein. Ah, mé lé bon, soyons fous. Bah oui. Soyons fous, hein, Calix ? Ben, bien sûr, bien sûr. Bien sûr, hein. Bien sûr. É sé la promièr foi ke nou éksplot la parti ékstérièr konmsa. Ben, parske la, i voi ke lété i ariv. Ben, sé bon. Tout à fait, tout à fait. Parske zénéralman, la, sé dèrnié tan, i plé toultan isi le soir. I plé toultan. Sièl ouvèr, i apèl sa. Ah, sièl ouvèr, Calix, n'est-ce pas ? Hein ? Èl la di sièl ouvèr, pa di bra ouvèr, Calix, hein ? Hein ? Ou la vi sa, Calix, la di, non, sièl ouvèr, la bra ouvèr, la. La, mi di, Bondié la vien in pé oir anou. É nou dan in périod propis, la, nou dan la périod de Vishnou. Ah oui, tout à fait, tout à fait. Oui. C'est la fête de Vishnou. Ben, jusqu'au 10, 19 octobre. É ali, mi koné pa li. Et la période propice pour toi, c'est quoi, Vishnou ? Kosa i reprézant ? Ben, Vishnou, li aport aou, ben, la trankilité déza. Ouais. Hein ? Li aport aou, ben, dan sé périod-la, li di aou koman, kan ou fé in moi de karèm, pa de viann, ben, li aport aou, ben, dé zéspri pozitif. Oui. Épi, ben, ou tash manièr de suiv in pé son filozofi, hein. Oui. Filozofi de Vishnou, sé, ben, konm Bondié, de tout fason. Ou viv an éspri pozitif, konm mi dizé talèr la, lé problèm nora touzour, lé diférans nora touzour. De tout fason, kan ou na le bien, ou na le mal, kan ou na la richès, ou na la povrété, ben, le tout, sé de dir tout sa i égzis, mé aou, koman ou viv avèk sa ? De vivre en équilibre parmi toutes ces choses. Voilà. Tout à fait. Donk, moin, sé sa, mi tash manièr de pli an pli, plis mi sava, mi èm bien sé filozofi de vi la. De tout fason, i fo akrosh aou a kékshoz, hein. Ouais. É lé vré ke nout divinité, ben, moin, pèrsonèlman, li èd amoin bonpé. Parske kan mi gingn dé galèr, moin na dé problèm, nou tout na problèm, hein. Ki soi problèm d'larzan, problèm de kèr, problèm sesi, problèm sela. É si ou akrosh aou o parol divine, ben, ou relativiz plis, ou pozitiv plis, épi ou viv avèk, demin sé in ot zour. An plis, ou fé payaz la. Ouais. An mèm tan, banna pou fé lèv lodèr kanar laba la. Ben, lé bien. San li la. Ok, ben, non, mé lé pa grav sa. Ok, lé bon, ok. Mé in ti pé kan mèm, ou té, ou la pa vi koman ou pue é tou. Non, i fé pa fré, i fé bon. I fé bon se soir. Mé la, zot lé bien la, sièl ouvèr, koman i di sa ? Ah, sièl ouvèr. Sièl ouvèr. Ah, sièl ouvèr. Bon, mé sa va, banna, moin. Alé, anvoyé. Alon, zot i ropoz in ti pé. Ah, oui. Sa, zot lé super kui in pé, non ? In pé super kui, sa ? Ah, ouais. Non, nou donn la min. La, sé nou, nou ropoz. Si banna la bezoin nou, nou vien. Oui, ben, nou la fini édé mintnan. Mé nou la pri in pé, ouais. Rès trankil, ouais. Ah oui, la vi lé konmsa. Ok. Mé Jean-Claude, koman banna i di samoussa Madagascar ? Sambos. Ah, la trouvé. Ah. Eh, non, ou koné ke moin, moin la véki lontan. Non, lé bien, lé bien. Hein, donk, li koné bien. Non, parske li koné pa le non, moin, li, ouais, mé sé plito sur la kot, hein, sambos, hein. Bien. Koté Tamatave é tout sa, sambos. Mé sambos, sé gro konmsa la, hein ? Ouais. Konmsa, oui. Sa, konmsa la, hein ? Exactement. Lé parèy, hein ? Oui, mèm grosèr. Ouais, ouais. É laba, sé bann mizilman ki fé sa. Bann zarab mizilman. Banna sé spésializé dan le sambos. Ouais. Mé apré, na bèf dedan, hein. Ouais. Parske moin, rienk sa, rienk sa. Ben, la, mi parl avèk zot konmsa, konmsi zot tout lé malbar, hein. La, lé mélanzé, mé mélanzé, voilà. Lé bien ke nou aprann in ti nouvèl konmsa. Lé bon, alor. Lé bien sa. Ok, alor. Ok, mé la, tout sa talèr. É David, sé koi laktialité mizikal aktièlman, la ? Eh, ben la. Aktièlman, la. Lané proshèn, si Bondié i vé, nou nora dézièm album, uit tit. ke nou va mèt si la rout. Dézièm album, hein ? Dézièm. Bon, si Bondié la pitié. Ou koné, pou promouvoir in ti pé l'album, sé fo ni. Oui, hein ? Jean-Claude, pa de problèm. Gard kosa néna laba, hein ? La sèn lé laba, la, hein ? I atann anou, pasian. I atann aou, la, hein ? I atann aou laba, la, hein ? Inkièt pa. Lé bon ? Nora dé ti nouvèl bientôt. Lé bon, la. Trè, trè bientôt, nora dé ti pasaz ke nou va fé dan in ti pé lavangou. Bin, bon, ou va di anou sa an tan é an èr, alor. La, pa de sousi. Lé bon, alor. O kontrèr, sé moin ki remèrsi azot, amoin i tienbo ansanm. Madia Maloya. Voilà. Voilà, avèk son ékipié. Avèk dé klip ki tourn ankor shé nou, hein, la, aktièlman. Ah bon ? Oui, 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 toujour d'aktialité. Ah, bin, sé bien, mi remèrsi azot bokou. Nou la anrozistré nou mèm avèk nou osi, dot klip ke nou néna é tousa. Bin, an tou ka, nou atann avèk inpasians. Bin, mi di aou mèrsi bokou. Ah oui, Laetitia, na azot in ti bonsoir. Mèm Julie, parèy, in ti bonsoir. Ok, alor. Ma voulu dir aou sa. Bin, na di mèrsi, alor. Ok. In ti big up. Big up, Laetitia, big up tout lékip Madia Maloya. Nou tienbo, nou larg pa, lékip de La Rényon, nou tienbo, nou larg pa. Sé sa nout nasion, Maloya. Sa, zépis pou le masalé, sa ? Sa pou le masalé. Nou la parti in ti kou dan zardin, ma pran dé troi ti kaloupilé, hein. Bon, ah, ou fine trap kaloupilé, alor, ou la vi sété, alor. Oui, sété. Dernié repérage, ou ? Ah. Dernié repérage. Oui, nou la ni voir aou avan yèr. Ouais. Yèr, nou la ni voir aou, donk, voilà, koi. Ouais, donk, lé bon, hein, super, alor. Lé bon. Sa, mon pote, sa, ma mont azot le zardin, sa i lé. Ah, bin oui. I vien oir Marie, zot, Marie, ousa i lé zardin. Hein. Ma la mont azot. É la, sa sé koi ? Sé, bin, sé le lay avèk le zinzanm de lot koté, hein. Pou le masalé. Voilà. É pou le kanar, tousa an mèm tan ? Oui, voilà. Hein, tout an mèm tan. É ou la vi koman li koup tomat la, la, bien, konmsa. Li lé minisié dan son travay, gard sa. Oté, pa bezoin, pa bezoin, zoom pa tro. Ou sa fé, non, pa bezoin, zoom pa tro. Ou sa fé salad tomat oubien koi, la ? Non. Mé li, li rogard tro MasterChef, on diré, li, le vandredi. Oui, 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 oui. On diré, hein. Mé sa, sé mon komi ofisièl, sa, hein. Ah, sé komi ofisièl, alor. Kan nou fé la kuizine la mézon, sé toujour li i prépar lé zépis, hein. Ah ouais, ouais, ouais. É li koup tout tomat konmsa mèm ? Bin, la, li fé in ti pé dantèl, sirman, hein. Ah oui, li lé a la télé. Voilà, li lé a la télé, li di tout domoun i voi ali, li fé sa konmsa. Exactement. Gard sa, koman li koup tomat. Oté. É la, li atrap, li aport sa dousman laba. Sa, sé tomat bann kari, sa, alor ? Ouais. É bon, alor, ok. Sa pran in kou tomat konmsa. Bin ouais, amoin mèm. Ah, ou mèm alor ? Ah, bin, bon, alor. Moin, mon pomdetèr, moin la koup ali an kat morso, hein. An kat morso. Voilà. Ah, lé kan mèm asé gro, hein. Oui, sa va, sa va. Voilà, hein, pomdetèr antié. Donk, i vé dir ke sa, sé pomdetèr i kui bien, sa ? Oui, sa i kui bien, sa, voilà. Hein ? Voilà. Sé pomdetèr La Rényon, bien ? Pomdetèr La Rényon, toujour, toujour, oui, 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 oui. Marshé forin se matin. Marshé forin se matin. Voilà. Dakor, alor, ok, alor. Lé bon, mé mi lès prépar toujour lé zépis, hein. É apré, nou artrouv dan in ti instan. Dakor. Eh, ma trouvé ke néna in pé piman kabri té la, la. Li sèrv avèk kékshoz oubien... Oui, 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 oui. Sa, pou moin, sa, kan mi fé mon masalé, mi mèt toujour dé ti piman kabri an toush dedan. Ah, sa lé bon, sa, hein ? Voilà, voilà. Ah, é sa i sort de mon zardin. Voilà, voilà, voilà. Marie, ou la pa mont azot tousa mon pié piman kabri déor ? Non, ma mont azot zardin, ma di, an sort azot, zot i trouv le kaloupilé, zot i trouv le piman é tou. Ah. De tout fason, ma di azot, zot i trouv pa piman kabri laba. Navé dé kabri dan le fon, té pa kabri. É aktièlman, la, nou néna konkonm arbis. Oui. Sé in konkonm ki pous si in ti plant ki resanm in ti pié d'boi. Dakor, dakor. É nou néna in ti karo déor. Dakor. I pous pa dan se délir, hein, i pous si in ti pié d'boi. Dakor. É la, moin la pa trouvé. Hein ? La, moin la pa trouvé. Non, mé la proshèn foi, nou fine kas tout semèn dernièr. Ah, tro tar. Mé la, mé lé pti. Lé pti. La proshèn foi, sa va. Proshèn foi, voilà, voilà. Proshèn foi. Ok, alor. Lé bon. Non, mé i fo... Mé la, sa tonm mèm, hein. Sa tonm ke le... Bin, atann in pé, kui in pé, ouais, le bon, sa, konmsa, ouais, parske kari, Hein, koman sa, sé la kuizine, la, hein ? Sé k'ou rès dovan in marmit, k'ou atann konmsa, la, hein ? Kosa i pas dan out tèt ? Bin la, ou atann rienk le moman k'ou pé dégusté, an fin de kont. Ouais. Défoi, léspri sa i pèr in pé. Non. Hein. Se rès bien konsantré, non ? Non, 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 pa ditou, hein. É pétèt ou koné sa. Hein ? Atann, mon kaméra i bouz in pé la, la. Hein, konm ou kuizine la, konm ou voi la, la, avèk out kuiyèr dan out marmit konmsa la, hein. Donk, pétèt la, la, kosa i pas ? Léspri la, la, i sa gard in ti pé kosa mi sa fé domin matin, kèl èr mi sa lévé, oui, é mon program domin sé koi ? Hein ? Domin, i fo... Oubien, mé si ma trouvé ta fé anmèrd amoin la, la, mi sa déshrout lékol domin, hein ? Domin, i fo mi lèv 6 èr. Ah bin voilà, voilà, hein. É donk, é la, ou néna in fason la, mi voi otan mèt out kuiyèr dedan, dousman, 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 konmsa la. Mé sof ke dan out tèt, mé sa fé pa. Ouais. Hein ? Ou va di amoin sa domin. Domin, ou va di amoin. Domin, ou va di amoin. Kat kou d'tèt. Eh, kamarad la, la komi la, li koup zoignon konm li koup tomat osi ? Bin la, mi kroi se soir li parti koup tout parèy, li la. Tout parèy, alor, hein ? Ou donn ali in morso la viann, li va koup parèy, é konbava, tout lé parti konmsa la. Atann, bien, bien, gard in ti kou, zoignon koman ou koup, hein ? Ah bon ? Eh bin, di donk. Ah, ou lé minisié, ouais. Ouais. Ah non. Dépan, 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 hein. Avan, nou té pran lo tomat dan la min, nou té koup ali konmsa, nou té ash ali, hein. Voilà, moin, pèrsonèlman, mi fé konmsa. Mé la, si ou pran in biyo, la, hein. Bin, amoin, mi koné pa défoi. Pétèt ou koné. Oui. Koman i di, in biyo oubien in biyo ? In biyo, in biyo, hein, mi pans. Sé yo oubien you ? Yo. Ah bon ? Pétèt you osi, hein, la, ou la poz amoin in kol vréman, la, Jean-Claude. Sa, sé parèy lo pilon kalou, sa, lo kalou pilon. Ah. Sa i komans ankor. Non, voilà. Li fé toultan konmsa ? Li komans, apré li di ou fini ? Non, dabitid li fini. Ah bon ? I fo fini sak ou la komansé. Ah oui, bien sûr. Hein, hein. Mé la, ma va dépann ali kan mèm, parske sa fé fri lazèl, li la. Ah, lazèl ? Lazèl de koi ? Oui, lazèl poulé. Ah, lazèl poulé. Eh, dakor. É a Maurice, ou sa koman, dé wings ? Lé wings ? Hein ? Sa plito Ozetazini, sa, non ? Ah bon, mi koné pa, moin. La poin McDo ou in lot zafèr konmsa laba, non, a Maurice ? Si, néna sa, KFC. KFC, ouais. Oui. Akoz ou na pa KFC La Rényon ? Té sa lé bon ? Ah, mi fé la pub pou zot, hein. Ouais. Mé sa lé bon, sa, KFC, la, non ? Sa lé bon. Bin, nou, Maurice, koman nou di sa ? Nou di sa, nou sa manz in ti gadiak, nou, hein. Ah, dakor. Ouais, ti lantré, ti gadiak, voilà. É donk, la, sa va manz in ti gadiak, la. Ti gadiak, voilà. Hein ? Avèk dé zèl de poulé. Dé zèl de poulé, nou na labitid, asézoné, parèy. Oui, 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 oui. Kosa ou la mèt ladan, dan lasézonman, la ? Sé koi, la, na koi ladan, hein ? Di amoin in ti kou la. Ah, sé pa moin la asézoné, hein. Sé ki la asézoné ? Bin, sé mon madam. Ah bon, bin, kosa ou la fé, ladan ? Ladan lé sinp, la siav avèk sos uit. Sèlman ? Sèlman. Pa de poiv, rien du tout, hein ? Non. Ke siav avèk sos uit, hein ? Oui. Voilà, hein ? É donk la, mi voi, ah, moin, mé la, zis mèt dedan, moin, dan, ouais, dan la, kan sa mouza la fini, hein, avèk lé zèl de poulé, hein ? Non, parske banna avèk moin, la, i èm konm i fé frit sa, parske la fé krokan. Ah, dakor. Bin. Donk, kan sé ou ki fé krokan ? Bin. Dakor. Parske Alain la fini sa i fé, Alain di, la sèn lé pa parèy. Ah, pa parèy. Dakor, alor. La, ou lé pré, ou la, pou mèt lé zoignon dedan, la ? Oui. Fine bien revnir lo kanar, alor. Hein ? La, razout zoignon dedan, hein. Hein, i paré ke zoignon i fé pous shové, lé vré, sa ? Ah bon ? Bin, malgash, atann amoin sa. Calix ! Calix, i paré zoignon i fé pous shové, lé vré, sa ? Hein ? É lé vré, zoignon i fé pous shové. Bin, solman, i bèy diabèt tout. In kamarad té pou dir amoin sa talèr la, mé i fé pous out shové. Bin, zoignon i fé pous shové. Voilà. Ouais, ouais. Ouais. Hein ? Mé apré, si ou na diabèt, konm zoignon, na di sik dedan. Hein, tomat tout suit alor, hein ? Hein, é ou fine mèt lé zépis ou la, non ? Non, la, i sa mèt. La, i sa mèt in instan, hein ? La, i sa mèt in instan, hein ? Dakor. Sa kanar, i travay avèk manièr, hein ? Shakinn son travay, bin. Li di tomat avan. É apré, la, tout suit, la, sa sé lay, hein ? Lay. Lay, sa, hein ? Dakor. Voilà, hein ? Koman i fé ? É, lo ti gadiak i avans, hein ? Sa gadiak sa, alor. Oui. É kalé, ladan, na rienk siav avèk sos uit. Dézolé. É la, kosa ou mèt dedan ? Lo tin. Bon, lo tin. É apré, in ti kat fèy. Kat zépis. É donk, kas an dé. An fèt, ou mèt dé fèy, ou kas an kat. Oui, an dé, la fé kat zépis. Oui. Sa fé kat fèy. Kat fèy. Ou la vi ? Kat fèy. Li kas sa, li. Bin. É la, li tourn pa, hein, li lès la mèm konmsa, li, hein. Li lès la, hein. Zinzanm, mèt pa dedan, sivé. Non, mi mèt pa. Mèt pa zinzanm, mèt pa, non. Nanmoun i mèt ? Nanmoun i mèt, nanmoun i mèt. Ah, ou mèt ou ? Hein ? Zinzanm dan sivé. Ah, mi mèt, moin. Ah, ou mèt zinzanm dan sivé, ou ? Non. Mèt pa ? Mèt pa, non. Shakinn zot manièr. Shakinn zot manièr, hein. Toto Berto, ou manz touzour kou d'gran kouto dan out posh, ou ? Ah, mi manz pa èk sa, moin. Oh, dakor. Ou koné la shanson Toto Berto ? Toto Berto. Toto Berto. Ouais. Wow. Eh, mé aou sort Sin-Filip ou Virginie ? Virginie sort Sin-Filip. Virginie sort Sin-Filip. La Virginie sort Sin-Filip. Dakor. Bann Mathieu, tousa la. Oui, Mathieu. Kouzin nou, la, lontan. Kouzin, dakor. É sa mi frékant pa, moin, la kay, tousa. Ah, dakor. É voilà, fini, la. Voilà. Sé la fami. La fami. Sé la fami, ouais. La fami, la, sé bien. 50 ans, sé fini, voilà. Voilà. La, ou lès ali kui in ti pé, ou mélanz pa, ou la. Ou tourn pa ali tout suit, la, hein. Non, talèr. Talèr, ou tourn ali, hein. Talèr. Ou lès lo tomat, tousa, kui in ti pé avan. Apré, ou tourn ali. Hein ? Hein ? É la kuizine, sé in travay de pasians osi, sa. Ah oui, hein. Fo pa lé présé, hein. Non. Sa, fo émé sa. Fo émé, hein. Ah oui. Hein, i fo pa lé présé, i fo alé dousman. Non. Fo émé. Ou la vi la, li la pa tourné, hein, la, tout dedan. Oui. Konmsa, lo tomat, lo zoignon, sa, é la di konmsa, li lès kui in ti pé, apré li tourn. Oui, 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 oui. Ali i kui bien, li, toultan manz. Li fé pa de koshon pou li, hein. Pa de koshon, toultan. Quoi ? Ah bon ? Hein. Mé la kuizine, sé in afèr, mi di konmsa, la, koi. La kuizine, pou èt bon, lo sekré pou moin, sé fo kui avèk lo kèr. Oui. Ah, ouais, ouais. La pa vit fé. Oui. Pasians, ouais. Voilà. É Calix, lo kèr i mèt avan ou apré sa ? Le kèr lé dovan. Ah, i mèt an promié ou an dèrnié ? Dovan, dovan, promié, promié. Dovan. Lo plézant, in, parske sèt aprémidi, nou la fé in ti kuizine avèk Alex, in. Oui, bien sûr. Nou la mèt lo san a l'intérieur dan lo... Ah, dakor. Oui, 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 oui. É lo san, lé doman, i mèt an dèrnié a la fin. Oui, oui, oui. Bon, donk, nou parl pa du kèr parske machin, mé bon, dakor, dakor. Ou na rézon, in, la kuizine, oui, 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 non, mé i fo émé, sé partazé, in, donk, voilà. Na poin de mirak a sa, koi. Mé bon, alor. Voilà. É alor, in ? Ah, osi, kuizine in ti pé. Bin, kuizine apré, ouais. De tout fason, dan la vi, la bezoin aprann. Ah ouais, mé ou koné pa a koté. Bin, parèy mèm, lé oblizé, de tout fason. Ouais, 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 ouais. Donk, kuiziné, manzé, parèy. McDo, McDo, la, avèk bann marmay koméla, banna sa fé fayit, sa. Oui. Bann marmay koméla, bin, Kanal Austral, i vé kuiziné mintnan. I vé, bin, lé bon, lé bon. In. Lé bon. Lé bon. Apré, lès klian McDo, McDo, in, klian Kanal Austral, Kanal Austral. Voilà, shakinn son kliantèl. Bin. Ah, nou, nou manz lotantisité. Bin, voilà, voilà. Oui, la tradision, épi la kiltir, i prézèrv touzour apré. Mé konmsa, sé la vi. É laba, sé lotantisité a lot koté. É, bin la, zèn marmay, koman i fé, li na la barb tout. Ah bon. Amoin, laz, moin néna, moin, apré la barb. Apré, mi koné pa, défoi mi raz, défoi mi mèt konmsa mèm, défoi mi fé konm mi pé. Bin, mi mèt in pé la barb, mi mèt in pé tondèz, pi apré, mi soign in pé mon manièr de viv, koi, mon look. Ou manz zoignon, ou manz zoignon, barb i pous pli vit. Bin, tout domoun i manz zoignon, non ? Moin, lo karé de formasion. Kan i manz zoignon, la, i fé pous shové, i fé pous la barb. Pétèt. Moin, mi koné, moin, pétèt sé la invant sa, pétèt li mèm, li koné pa kosa li di. Non, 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 i paré. Anfin, sa sé dan la sians, sa. Sé in manièr de dir sa, an fèt, sa. Non, zoignon, Marie, oui. Sa va, zordi, ou atann nou la, ou lé kui in pé. Ba non, mi èd moin la, moin la gingn in fi. Ou la gingn in ti fi ? Bin. In ? Mé kosa ou néna su rouz a lèv la ? Lé bon la, Marie, sa va, nou avans la ? Oui, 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 avans. Marie, gard osi, moin. Bin, lé bon la. Ouais, li métriz, gard in ti pé, banna, si tout lo moun i marsh bien. Bin oui. Lé bon la. Mé zordi, nou la rod kisa i éspèr kui, na poin pèrsone. Poin pèrsone ? Non. In, lé bon la. Mani gard, moin fé mon brèd apré. Mé par kont, fo lo brèd, in ? Bin, fé mon brèd apré. Dèk la fini, ta out de fé la pou brèd, la. Lé bon, dakor. La, ou mèt in ti pé dolo dedan avan, apré ou tourn. Apré, mi tourn. Apré ou tourn, in ? Kan li tourn sa, koman i fé, in ? Bin, é, mé, ti pé dolo, mé ou la vi son teni, sa pilot, Formule 1. Oui, sa Formule 1. Oui. É ou la mèt in pé safran la, antretan, bin, pa vi, in, mé in ti pé safran, in. Mèt safran. Voilà. Konm i fé, lé bon, lé bon la. Voilà. Apré, nou mèt lo vin. É la ou tourn ali, in ? Tourn ali, in. É apré, ou ramèt lo vin apré ? Ouais. Mèt in ti pé lo vin apré. Lé bon. Ah. Ah, ou mèt in ti pé safran la ? Ouais, mi mèt in ti pé safran. Bin oui. Konm si sivé, sé bon. Bin, dakor, voilà, dakor. Oui, oui. Mèt in pé safran, mé in ti pé sivé osi. Mé, bin oui, apré kanar safran, kan i mèt konmsa, sé kanar vani. Ouais. Madam Hannibal i fé kanar la vani, mèt safran. Ah bon, bin. Bin. Ah, sa rajout tout dedan, alor ? Oui. In ? Voilà. In ti pé la, in ti pé apré, oubien in kou solman ? In kou. Ah ouais, in kou. Koulèr zoli, in, koulèr zoli. Ah ouais. Lé bon, la. Sa pran in pé la koulèr isi, la. Ouais. Kan ou lès kui, sa pran in pé la koulèr vin, la. In ? Néna pa bonpé de vin, mèm pa in boutèy, in demi boutèy, alor. Sé sa. Apré, tro èg. Apré, tro èg. Ah, bon, la, OK. Ouais. Pa de tro bien, la. Ah, lé bon, sa, nafèr, bin. Gard, lé bon, bin. Apré, nou va gouté tonton Berto. Oui. Tonton Berto. Oui. Èk son gran kouto. Ah non, ah non, nou lé toujour, nou lé toujour avèk, nou lé inséparab. Inséparab ? Bon, nou na in diférans d'az zordi, moin, in. Bin, nou la trouv anou, nou la trouv anou. Zamé tro tar pou rankont in bon amitié, konm i di, in. Ah oui, bien sûr. Voilà. T'as raison, hein. Ouais. Ou métriz koman i fonksionn, sé sa. Lé parti. Oui. Bin la, pou zoué lo karom. Koman i apèl sa ? Karom. Donk la, li la pou ésplik anou, an fèt, koman i komans. D'après sak moin la konpri, ou pran se ti pion blan la k'ou mèt isi. Sa, sé lo pané. É ou bouz ali de droit a gosh. Dakor. Donk déza, sa, sé pou komansé. Li la fé in trè bo mouvman o débu pou pouvoir komansé lo jeu. Li lavé mèt tout lé pion o milieu é ansuit, li la anvoy in kou de, koman i apèl sa ? Ou kas lo palé. Lo palé. Lo palé, li la anvoy in kou konmsa dedan. Voilà. É tout la éparpiyé. Voilà. É du kou, nou la u troi maron ke la rantré o travèr de sé trou la. É ou na bonpé de boi. Ah, OK. Mi konpran, mi shoizi lé bon pion. Anfin, o débu, la, mèm la fé bon maron. Ouais. Moin, mi zoué lo noir. Voilà. Apré, ou fé k'o débu, ou na lé noir é moin, moin na lo maron. Ah, pou linstan, sé li ki mèn la parti, in. Eh, di amoin, ah, mé sé li, in, zis ant nou, néna tuto sur internet, sa ? Oui, oui. Ah oui, oui. É ou pé zoué mèm an lign, sur internet, lo karom. Bon, Julie. Oui. Tuto, ou koné, in ? Tuto. Ouais, nou va tutoté. Ouais, ouais. Ah, moin, mi lé trè tuto, moin. Mi koné, an se moman, lé trè tutoté. Ah oui, tutoté. Kamarad, sa, li. Ah oui. Bin, in, avan, moin lavé Toto, mintnan, moin na tuto. É sé osi tuto. Voilà. Tuto, ouais, ouais. Bon, Calix. Shakinn in koulèr, alor. Shakinn in koulèr, hein ? Ouais, ouais. La, sé toujour ali de zoué. Donk, mi zoué toujour de l'opsion ke... Voilà. É ou koné, si ou la rant le palé, admettons. Masalé, la, alor. Voilà, mi sa atak mon masalé. La, mi sa fé rouzi mon viann, hein. Ouais, fé rouzi ali in ti pé. Ouais, fé rouzi ali in ti pé, moin, ba oui. Ah bon, luil lé bien sho, donk, atann, koman i shant, la ? Ah, i shant bien, hein. Ah, i bat sa bien. Le son, le son, mon gitar. Ouais, i mèt in kou d'kuiyèr, konmsa, le ji de poul i rant pa dedan, hein. Si ou té pa dan le télé, ou té pa koup, té balans dedan. Ouais, voilà. Non, lé pa konmsa. Lé pa konmsa. Moin, mi fé tout mitikilé, moin, hein. Ah, ok, madam. Koman i di sa ? La kré i tien la pans. La kré i tien la pans. Bin la, koman i di sa, mon frèr ? Koman i di sa ankor ? I tien la pans. Papa Didi. Eh, ba ouais, ouais. Donk la, ou mèt bien, bien mèm. Ah oui, ah oui, bien mèm, bin oui. Konmsa la, konmsa. Lé bon la, li vien rouz, hein. Sa va vit, hein. Sa va vit, oui. Sa i kui vit, sa. Sa i kui vit, sa, hein. Oui, vit, sa. Bon, la, ou mèt out zépis tout dedan, apré ou lès ali mizoté, li kui tousèl, li. Bin. Beto, oui. Lé bon, le rousisaz ? Ouais, sa va. Sa va, lé bon, la. Lé bon, la. La, lé bon, mèt zépis, la. Ah oui, la, mi sa la, mon zoignon. Zoignon dabor. Talèr la, mi mèt zoignon, mi mèt anviron sink zoignon, hein. Sink zoignon. Ouais, parske pou 2, 3 kilo lagno. Lé bon, lé bon, alor. La, zoignon, sé pou shové, hein. Ah, bin, lé bon osi pou shové. Ah, ouais. Sa, sé konm la pat volay, i fé zoli zanfan, sa, non ? Ah, non, zoli garson. Ah, zoli garson, alor. Ah, dakor, dakor, dakor. Ouais. Alor, fo romèt César, ki apartien a César, hein. Garson, pa zanfan. Sa, pa zanfan. Ah, pa lé fi, garson solman. Pou lé fi, néna in ot métod, hein. Ah bon ? Koman sa, sé bon. Ah, dakor. Ah, bin. Sa i kout 45 éro, 50 éro kilo, la. Ah, ou gingn koi, ou ? Amoin ? Dé fi, non, dé garson, in fi. Dé garson, in fi. Bin. Mé la, li la tronpé, li vien in ot fi ankor. La, zoignon dabor. Ouais, mon zoignon dabor. Voilà, voilà, voilà. Eh, i bien, hein ? Oui, oui. Mé la, mi sa komans la avèk mon tin osi, hein, mon ti bwat de tin dedan. Ouais. Le tin dedan. Le tin dedan. Ouais, mé la, mi lès an antié, moin. Ah ouais, lès an antié. Ouais. Oui, ah ouais, mé sa, sé pa le ka. Non, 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 mi lès an antié, moin, konmsa, mi gingn anlèv apré. Ouais, ouais. Mon kat épis, mi pé rajouté avèk mon kaloupilé. Ouais. Konmsa, li va donn in pé la santèr dedan, hein, pou anlèv le ti gou. Le kat épis, sé pou le koté, enfin, le parfin. Ouais, le parfin, tout sa, é osi in ti gou. In ti gou osi. Ouais. Bon, mi mèt dé fèy dedan, alé, troi fèy dedan. Ou la mèt konmsa dedan, alor, hein ? Oui, mi la mèt konmsa dedan. Kas pa, ou la mèt dedan. Non, non, mi lès an antié, la. Mésyé Berto la kasé, hein. Ah, ou la kasé, ou la, la. Ah, mi kas ali. Kas ou, hein. Ah, ouais, mi kas. Ah, mé li sorti. Ba, bon, marmay, sa. Ah. É la, ou fèy de kaloupilé, konm ti rod dan la kour laba, hein. Ah, i san bon, sa, lé bon kaloupilé, sa. Ah, sa kaloupilé malbar, sa. Sa pa kaloupilé monté, sa. Ah. La, parèy, mi larg ali konmsa. Ah, ou larg dedan konmsa, hein. Ah, mi larg in ti morso dedan. Ouais, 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 ouais. Ah, ou, pa de santiman, ou larg dedan trankil. Oui, la, li va rousi ali bien. Ah, donk, sé bon marmay, sa, li vé pa kas kaloupilé la, li vé pa kas kaloupilé la, pétèt. La, sa, mésyé Berto. Oui. Ah, ou larg kaloupilé konmsa, ou vien, ou fèy ali, ou ? Mi tir pa fèy. Tir pa fèy. Voilà. Ah oui, konmsa, sa, oui, shakinn son zafèr, mé apré, nou va rotrouv anou parèy, nou va manzé. Oui, voilà. Konm diré an bon latin, in fine, é a la fin, hein, é bin, tout la mèm gou, hein. Voilà. É kan li di konmsa, kan dan in manzé, in pé sèl, in bon gou sèl, lé bon. Hein ? D'ayèr, ou koné pa lèksprésyon, in bon gou sèl, hein, kan in moun i di, mé bon, sèl, ouais. Lé bon, non ? Alor, hein, sé le sèl. Ah, nou koné souvan le gou palé. Hein, koi ? Souvan nou antann le gou palé. Le gou palé ? Kan nou fé manzé, fo na le gou palé. Ah. Tout le bann kamarad i di sa. Ah bon, dakor, la, mé ma fanm la, sa fé bien. Bon, bin la, mi va mèt mon lay. Ouais. Stéphane, s'il te plaît. Mon lay, mon, ouais, sa mèm, ouais, ouais, sa mèm. Avèk in ti pé zinzanm osi. Sa, mi gingn pa larg ali dedan, hein, sa, fo mèt a la kuiyèr bien konmsa. Fo pran in bon kuiyèr, hein. Voilà, in bon kuiyèr, parske fo in bon ti kou lay, hein. Ouais, ouais, ouais. Hein, é in bon ti kou zinzanm osi, parske dan masalé, zinzanm i mèt, hein. Ouais. Dan sivé, i mèt pa, mésyé Berto, hein. Non, non. Mèt pa, hein. Ouais, ouais, mèt pa dan sivé, hein. Par kont, dan masalé, i mèt, hein. Donk voilà, mi mèt pa tro non pli, hein. Ouais, ouais. Parske konm tout le moun, défoi, i èm pa tro épisé. Mi éséy ékilibré zis, moin, hein. Ouais, ouais. Voilà, la, néna kékshoz, zistoman, oublié. Ouais. Moin, dan mon masalé, mi razout touzour in ti pé lo tin. Kom momon la aprann amoin pou osi. Lo tin ou... Pardon, pardon, lo safran, voilà, lo safran. Mon tin ma di zamé, voilà. Donk, anou, nou mèt in ti pé safran, nou, in. Voilà, pou la koulèr. Ouais, pou la koulèr. La, ou koné koman i mèt safran dan lo masalé, in ? Oui, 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 oui. Bonpé, de pli an pli, in. Ba, moin, momon la aprann amoin konmsa. Ouais. Sé parèy, moin. Ah, bin, si momon la aprann aou konmsa, sé konmsa, in. Alé, in ti koukou a momon, in, ki lé malad, momon, koukou. Voilà, di big up momon. Voilà, big up momon, mé kolèg travay é tou, in. Ouais, ousa ou travay, la ? Alé, gro bizou. Big up ousa ? Mi travay lisé Sin-Benoi. Ouais. Mi sitra pa de non, mé... Di lisé Sin-Benoi. Lisé Sin-Benoi, voilà, in gro bonzour a tout lékip é a tout lo moun. Mé bon, voilà. Ok, ba, lé gars, la. Ah, i gard amoin, mé lé kontan. Ouais. Non, la, mi va razout in pé lo tomat pou, koman dir sa ? Parske lo marmit i kol in pé. Pou déglas ali. Voilà, in ti pé, déglas ali, égzaktoman. Mi té shèrsh lo mo, moin la pa trouvé. Ah, é lo tomat, momon, la koupé konmsa. Konmsa, de fason artistik, ouais. Ba, ah oui. Ouais, ouais, ouais. É konmsa, konm tomat salad, Subway, la, Subway, sa, sé... Mé bon, nou la fé avèk, in, nou la mèt dedan. De tout fason, kan i ariv dedan, li fonn, li... Voilà, li va fonn, li va fonn, in. Ouais. Voilà. Bon, bin, la, néna lékivalan de kat tomat, in. Kat tomat, in, voilà, kat tomat apépré. Li va komans donn la koulèr apré, li, la. Ouh, lodèr i komans sorti, in. Ah, masalé la pankor arivé, mé lodèr... Non, masalé la pankor arivé. Ou razout in pé dolo ? La, mi razout in ti pé dolo mèm, in. Ouais, ouais. Parske, kom lo marmit, bon, la, i kol in ti pé, mé i fo pa li kol, mi razout in ti pé dolo. Ah, voilà. In ti pé mèm, in. In ti pé mèm. Pa bonpé, pa bonpé. Ah oui, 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 oui. La, ou voi, mon tomat i komans rédui déza, ou voi. Bon, la, mi razout in pé lo masalé. Ah, ou razout. É kan ou razout lo masalé isi, oui, ou pé pa ne pa fèr in ti koukou a mon momon. Dakor, bonzour. Mami Charlette. Bonzour, koman, mami ? Mami Charlette. Mami Charlette. Madam Charlette, masalé lé super bon. Ah, parske tout masalé isi, la, in, ali mèm i fé lo masalé, mèm isi. Dakor, bin, voilà, mi lé kontan, mi lé in gran fan de masalé, donk, voilà. É la, ou mèt sa a ti kuiyèr konmsa, alor ? Ouais. Ouais. Nou noré pu vid alé, mé non, in. Ouais, voilà, i fé pli zoli. Voilà, i fé pli zoli. Ah, i fé pli zoli konmsa, in. Ma mèt, alé, ma mèt kat gro kuiyèr de masalé. Ouais, ouais. La, mi lès, mi fé kui lo masalé. Ouais. Apré, avan mon kari fini, mi va razout ankor in pé de masalé pou kui avèk. An dé foi, alor, in ? Voilà, an dé foi. Moin, mi fé an dé foi. Lé bon, alor, in. La, Jean-Claude, la, li lé in ti pé o fé moiyin, la, in. Mon kari lé antrin mizoté. Ouais. O fé moiyin. Ouais. Sétadir mon agno lé antrin mizoté o fé moiyin. Konmsa, la, la shèr i kui in pé é tou, in. Ouais, ouais. Donk apré, ma va razout lé pomdetèr par la suit apré. Dakor. Donk lé pomdetèr, sé dan in instan, alor ? Ouais, dan in ti moman, dan in dizèn de minit. Ah, voilà. Dakor. De tout fason, mi va apèl aou, kom mi va mèt lé pomdetèr. Ok. Mé bon. I avans, la. I avans, la. Apré, la, in ti pé lé zoignon vèr. Ah, lé zoignon vèr apré ? Oui, apré. Toultan, mi antann, mi suiv in pé lémision, moin, in. Ouais. Ou la mèt la pat ou pa bientôt ? La pat kanar ? Ah non, ma pa mèt la pat kanar, moin. Ah bon ? Poukosa ? Parske i mèt la pat volay sistématikman. Mé la pat volay, sé pou gingn zoli garson, é pat kanar, pétèt pou gingn zoli fiy. Sé sa, sé égzaktoman sa, mi té poz in késtion. É la, lo masalé i avans, la. Ah, i avans, la, la. Sa, sé lo promié kou de masalé, sa, in ? Ouais. Nou va oir lo dézièm kou de masalé apré, in. Voilà, tout à fait, tout à fait. Lé bon, la, in ? Bon, bin la, sak mi va fèr, mi va razout mé pomdetèr. É bientôt, la, mèt aou pou souf dofé. Ouais, sé konm dofé, mé atann pa bien, pou dofé, moin. Ah, voilà. É bin, lo... Voilà, lo pomdetèr. Pomdetèr la, alor. La, gard ali dedan. Ouais. Lé bon. É li va kui dedan konmsa, ouais, mé la, tourn ali in ti pé. Li va gingn lo gou lo masalé é tout. Oui. La, sak mi sa shèrshé, mon ti sekré, mi sa razout dé ti piman kabri. Dé ti piman kabri dedan ? Voilà. Mé bon, alor, la, li, kosa li la di ? La di sa mèt piman kabri ladan, li la fé kui lagno. Ah. Li di mèt dé piman lagno. Voilà, voilà. Bin oui, Calix la rézon, in, mé... In ? Razout lo piman lagno, i sort dan lo zardin. Ah ouais, donk sé piman lagno. Julie, vien oir, piman lagno. Sé, i sort dan lo zardin, sa. Piman lagno. Ou la vi piman lagno ? Sa, sé piman lagno. Ah, mi ador sa, mi mèt touzour sa dan mé kari. Ah, ou mèt piman lagno dan lo kari ? Bien sûr, toujours. Piman lagno. Piman lagno. Ah bon, dakor, parske kan i fé masalé kabri, i mèt piman kabri, kan i fé lagno, i mèt piman kabri, piman lagno. Piman lagno, sé sa, égzaktoman. An plis, i sort dan lo zardin, sa. Ah, bin, an plis, i sort dan mon zardin, alor, in. É si ou fé masalé bèf, ou mèt piman bèf. Piman bèf, voilà. Nou koné lo kèr bèf. Kèr bèf. Kèr bèf. Vi konmsa la, de loin, pa sa vit, on diré in masalé de zèf. Ah, lo pomdetèr i rosanm in zèf. Voilà. Bin, bin, bin. In ti pé dolo. La, mi razout in ti pé dolo pou fé kui ali, in. Apré, mi va razout mon dézièm tourné de masalé. Voilà. Apré, lé parti, i mijot, i kui trankil, li. Ouais, ouais. É la, ou di amoin konmsa, sé la dézièm foi k'ou rajout lo masalé. Ouais, ouais. É dézièm foi, la di Mami Charlette, masalé bon. Mami Charlette, masalé. Mami Charlette. Mami Charlette, ton masalé bon. Ah, sa lé oblizé sa, hein. Mé si masalé, i fo dir. Ah, i fo dir, i fo dir. Ou pran son produi, i fo dir. Voilà. Mé bon, la. Sa, sé kalité, sé in produi de kalité, sa. Voilà. Donk, dézièm foi, ou rajout lo masalé. Voilà. Mé la, mi tourn ali. La, ou tourn ali. Apré, ou lès ali mijoté, hein. Lès ali mijoté, konmsa, mi krazra pa tro lo pomdetèr apré. Ouais. Donk la, sé in masalé in pé noir, noir, la, hein. Ouais. Hein ? Parske i paré ke néna masalé blan, pi néna masalé noir. Non, apré, banna i di, oh, ma atann in boug midi pou di, si ou la griy lo masalé in ti pé plis, li tonm noir. Sinon, li tonm klèr, di masalé klèr. Kosa ou rajout dedan, la ? La, ma rajout in ti pé de sèl. Ah, in ti pé de sèl. Bon, moin, mi fé ali o pif, hein. Ouais, ouais. Donk voilà, lé bon, alor. Mi mèt pa tro salé non pli, atansion, atansion, konm la, la. Ouais. N'est-ce pas ? Atansion, atansion. Atansion, atansion. Fini, non ? Fini, oui, bin la, sé masalé d'agno. Masalé d'agno. O pomdetèr. Ouais. É la, sé lo sivé kanar, hein. Sivé kanar. É sa, é in rougay tomat a koté, hein. Voilà, sé in rougay tomat kotomili. Kotomili. Présizon bien, lo kotomili. Voilà. É donk sa, sé lo sivé, lo sivé lé bien onktié, sa ? Non, sa, sé lo masalé d'agno. Lo masalé, masalé, pardon. Masalé d'agno. Parske kouto ki lé dedan la. Voilà. Kouto, gard sa koman lé gayar. Ah oui, ah oui. An plis, koné lo pomdetèr, kan li kui, li donn in ti sibstans asé épès. Sé li ki donn lo ti, voilà, exactement. Ti sos la, hein, voilà, voilà. Sa, ouais. Lo pomdetèr, koman li donn in ti sos dedan la ? Ouais, pomdetèr fine koulèr lagno, la. Ouais, li gout lagno la, la. Ah, bon. La, hein. Voilà. Bon, bin, bon, on passe à table, alors. On passe à table avec plaisir, oui. Ok, allez, allons. Marie, ousa la fé brèd la, donk, ma pa vi o brèd. Mé, ou la amenn sa dedan ? Bin, parske lavé pa la plas, sa va dedan. Ou la fé lo brèd la ? Oui. Ah bon, ah bin, fini alor ? Si, lé fini, mé la, Jules, li an karèm, li manz pa la viann. Oui. Si mi té mèt lo ti brèd a tab, tout noré tonm dedan, li noré avé pi pou li. Ah, bin, lé bon, alor, dakor. Alor, ou fé in ti brèd pou li, ésprè la, alor. Bin, bin. Regard. Tu vois ? C'est joli, hein ? Lé bientôt, koman i lé ? Koman i lé ? Lé bon. Lé bon mèm, hein ? Ah, ok, donn in koudmin. Bin, donn in koudmin, plis pé tomat, zoignon. Non, non, koup tomat. Bin. Sé la foi ki fé sa, koup tomat. Bin oui. Bon, ok, alors, en tout cas, merci bien tout le monde, hein. Merci d'être venu ce soir, ici même, Bassin Labou, avec nous dans Plaisir Créole. Nous retrouvons une prochaine fois. Ouais. Bye bye. Vous regardez Plaisir Créole avec Soleil Réunion. Cette émission vous a été proposée par Case Créole Construction, les maisons les moins chères à La Réunion.